33 шықәса инеиԥынкыланы Аԥсуа театр аҿы аус иухьан Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мажара Зыхәба. Аԥсуа культураҿы знапы алакыз актиор дахьаԥсыуаз азы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иҩны ддәылганы дыргоит. Жәамш рышьҭахь, ԥхынгәы 12, 1992 шықәсазы ақырҭуа фашистцәа Дыргәа аҟны дҭадырхоит актиор Мажара Зыхәба. Иҭыҵит актиор изку ашәҟәы. Ашәҟәы аиқәыршәаҩ, актиор иԥшәмаԥҳәыс Нели Кәартааԥҳа уи аҭыжьра дадхалеит шықәсык инареиҳаны. Аматериал аизгараҿы илыцхрааит иара ибзиаӡаны дыздыруаз иҩызцәеи Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәеи. Ашәҟәы ианылаз афотоматериалқәа актиор ихатәы архив аҟынтәи иаагоуп. Агазеҭқәа роума, ажурналқәа роума дахьаныз еизызгеит. Ипатреҭқәа усгьы иара иҵәахны иман, урҭгьы изҳәаз еиԥш, сара стәала нас пату ақәҵаны ламысла сызныҟәар сҭаххеит. Иара иламыс, ипату, иҩаӡара ахьынӡаҟаз убри зҳәақәаз ыҟоуп, ианызҵаз ыҟоуп, зегьы ааизганы абра абегиаҿы ирысҭеит. Арагьы аус адырулеит. Мажара иеиԥш иҟоу аҟаза иагьа ажәа изукыргьы даԥсоуп рҳәон ашәҟәы аӡыргараҿы иқәгылоз зегьы. Ари ашәҟәы ҭҵаарадырратә усумҭа еиднакылоит иара иԥсы нҭаз, дызлахәыз актиорцәа рҟазара аизырҳара иазкны Аԥсны қыҭацыԥхьаӡа, қалақьцыԥхьаӡа Аԥсны анҭыҵ имҩаԥыргоз аҟазаратә усурақәа. Асценаҿы инаигӡоз арольқәа, атеатр аҿы, акино аҿы урҭ хыԥхьаӡара рацәоуп, аха иара иеизҳашьала иубаратәы иҟан аԥхьаҟа аҟыбаҩ злаз иҵегьы ароль дуқәа наигӡараны дшыҟаз. Еицырдыруа аклассикатә драматургиатә ҩымҭақәа ирылхыз аҳәынҭқар Ҟьантаз, Аԥсҳа Леон, Отелло, Ишьа арҵәырахаз ачара, Абираҟ шкәакәа уҳәа ирацәоуп дахьыхәмархьаз аспектакльқәа. Инаигӡахьаз ахаҿсахьақәа гәылҭәаан, иҩызцәа дыргәаладыршәоит зыламыс цқьаз, илашаз уаҩны. Аԥсуа доуҳа иахылҵуа, аԥсуа милаҭ культура еиқәзырхо, абри абас аҭынхақәа ашәҟәы нынхо. Ҳәара аҭахума, Мажара иԥсы ҭазаауан, инеины дрыманы ианца ҽакала ихы мҩаԥигар. Ихаҵара, иаԥсуара мазара аԥсҭазаараҿгьы аҟазараҿгьы иныҟәигоз убриоуп дызхыршьааз. Иарбанзаалак аусураҿы изызкызаалак Мажара изааигәара, Мажара икәша-мыкәша уныҟәо аӷба иҭоу ҩызан. Мажара Зыхәба далгеит Қарҭтәи атеатралтә институт, ԥсабарала илаз аҟазара аханарҭәааит иоуз аҵарагьы. Инаигӡаз арольқәа зегьы ахәаԥшҩы игәникылон. Иҩызцәа рықәгылараҿы иазгәарҭон Мажара ароль хәыҷы ароль ду ҳәа ишеилимхоз, изанааҭ бзиа шибоз. Актиор изыҳәан ироль изынамыгӡеит, мамзаргьы иара итәымызт ҳәа анаҳҳәогьы ыҟоуп, инҳарҳәогьы ыҟоуп. Аха Мажара ус дыҟамызт. Мажара иусура закәыз еилкааны ҳаҭыр ақәҵаны дызнеиуан. Игәалашәон дызхысхьаз иаамҭақәа, аҵара изырҵоз ауаа дуӡӡақәа, абарҭқәа еснагь иаԥхьа игылан. Цәажәара бзиан, идикциа ԥшӡан, аԥсшәа бзианы иҳәон. Уи иаҭахуп асцена. Мажара Зыхәба аминиатиурақәа ртеатр Чари Рама далан. Усҟантәи аамҭазы жәлар рартистцәа Миран Ҭаниеи, Чынчор Џьениеи, зҽаԥсазтәыз артистцәа Мажара Зыхәбеи, Сергеи Саканиеи, Виачеслав Аблотиеи Аԥсны ахы-аҵыхәа зегьы иакәшахьан. Актиорцәа рлафи рсатиреи ажәлар гәахәарыла ирыдыркылон. Дара иқәдыргылахьан 250 спектакль инареиҳаны. Мажара Зыхәба иаԥсуара, иҟазара, игәымшәара, ипатриотизмра ирацәоуп иуанаҳәо ари ашәҟәы. Уи иагәылалеит иара изку ажәеинраалақәа, афотоматериалқәа, адокументқәа. Мажара Зыхәба ҩыџьа ахшара иааӡеит, Даури Адеи, рҩыџьагьы ҭаацәароуп, ирызҳауеит ԥшьҩык имаҭацәа. Аԥсуа драматә театр актиор Мажара Зыхәба дҭахеит 57 шықәса дшырҭагылаз. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.